Maître Ahmed Mahmoud. Oharumwa masala mendji, pvanda mwana, weke leo, ngiyo maslaha, leo, ngiyo aula, hawadjau, riyadukuru. Maître, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ngauna dakika 2 ulauliwa na Wakomoro wekao ngwaridungao zinyakati zinu. Handani ndo urenga ye furswa yinu oharumwa sauti ya Light FM, nibushuriye Wakomoro hayina pvahanu ikao ndo walio, tumu ndjema. Mwenyezi Mungu yadjaaliye ke omwezi unu, unu mwezi wa ibada, ikao hayina mdzima ndasi ngudjo hundana ne mavuna ikao ndo Mwenyezi Mungu yarikusudia oharumwa omwezi unu, hauka unu mwezi ikao warambilwa uka ezipvimo, haye shende udjuwe namna alipvao. Sha madama mdjuse midu yahanyu mdje mnione, ngamdjo renge furswa yinu tsena nimshukuriyeni, parce que mdjo kapvo mfanya jitihadi hata mwaka urantsi ndrongoo zindrwadjina, no mdjuhe mdje mnitsahe. Naomba Mwenyezi Mungu rishinde rifanye mkontsi udjo uka mwema, udjo usana wele Wakomoro, oharumwa ye dira ne makswada radjo tumainia ntsi hawo iyo. Naam, handani, Maître Ahmed Mahmoud, ngaridjo dhukuru apvenge oharumwa masala mendji, pvanda mwana. Hasatan, raha ridjandjiye oharumwa omvo husu esiasa, ndasi udhukuru le suala husu Rais mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Wekao ngaridjo dhukuru ya ukaya randzi ndo mwaha 2018 hata mpaka ndapvasa rilo mwaha 2023, yo déjà maha 6, yeka mrongoo wazo ya tumu, yo ifungao shivani. Le suala linu, benge ye mahakama yendeleya he namna, yendeleya, hau yendeleya he namna wekao wendji ni hao, hau owandru wakahwendese mahakama, nde namna wakao yatsaha yendeleye. Le suala ndeli, holiho hafungwa zifungo za dahari, yeba holiho muda ihaki. Kapvatsi nukta ya kisharia, hau kapvatsi namna ya kisharia ya udjuwa andzi ha lettre, reka ngo iniko ye mhuu wahe daula yatsahe inu grâce, holiho wo ide ranya waho, reka ngo idhwaminisho apvenge ye mahakama. Marahaba. Suala ilo tsikafikira lidja pvo hari ya hadisi yahatru, sha tsi ilo lidja mwandoni. Yapvo ngeonesa ukaya owandru wontsi pia, y compris ma journalistes, ngwashilao Rais Sambi. Apvo nge madama lidja mwandoni, basi ngidjuka poto, hauka wo mdru pvoko tsidungana damina ye maha mindji, sha inu maha takriban tsumu 6, ikao si wontsi pvwadzima, ha usikitifu omwaha unu, ngamina takriban mezi 3 wasi 4, ntsudjuwa namwona. Wenge apvo, raha nidjadjibu le suala laho ilo, ndo urenge furswa inu nimbushuriye haswatan Rais mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, tsumu ndjema, pvahanu ikao ndo yaliyo, hapvo yakahumvumbua. Yaridi nimdjulize ukaya, baishe ntsudjuwa namwona sha ngamwesheleyo. Hauredjeyi harumwa le suala laho, ndo ukaya, ambese mahakama yapvira rangu ye mwezi 21 ya novembre, waswili mwezi 23, yo mahakama pvoko katsina commentaire. Ka hayina mwanadamu ulona akili, ulona uwezo, hadjuwa ukaya karidjakaya harumwa mahakama, hama nde namna si wandru rasoma mahakama, rikuona ze ndrongoo izo zipviri. Est-ce que tsandziha barua, ndjandziha barua? Enga mdjwandziha barua, ntsu amini. Tsiopveshe awe iwambo nge raisi, wala tsiopveshe mahakama. Ngara aminio kaya karidjaka harumwa ndzia za mahakama, na izo zontsi pia izo zo hudja. Eka wandru wapviri harumwa ndzia za mahakama, sha eka wandru waka harumwa ndzia za ukumbi, na mavu ustehi sharia, na ugada sharia, yapvo ketsina maana ridjuhe tsena ridodjinika hazi, pvoko ngaridjoka kazina waswili wa hanu. Donc, haudjibu le swala laho, ndo uka ndjandziha barua, Wala ntsu amini uka mdjwandziha. Za bari hindri maître utsuna ye azma, ye handza wandzihe barua, ye client waho mbaba hanu pvweka udi yaliyo, ngutabiho, ye za bari hindri utsuna ye azma, ye handziha barua. Emana ntsuna ye azma handziha barua, mdani le djawabu ngilo djangu. Ndo ukaya, pvanu ye barua mndru ako handziha, yoyo udunga ndzia za sharia, mndru rumiliwa sharia. Pvahe mndru hadjodja adungwe sharia. Shika leo mndru ngudjihundro ukaya, kadjarumiliwa sharia harumwa maha mitsanu na takriban. Yapvo mi ngamna djitihadi ni za hindri, za uka mtsingo tsaha ndunge sharia. No? Ngaridjuwa uka ngasina mndru yarengwa otage, hauka ngapvo yezi iliyo fragile, ye muhimu yahayo. Ngwalekeza uka eka mndru iharo hapvondze, yezi yo ngedjo huwa, apvo nge maslaha nafungwa. Hafungwa, yapvo wamfunga ngwadjo dja mbuliya, hawake kwa mbuliya. Sha ketsina maana uka mndru ambe ngwandziho barua, wakati ikao ngaridjuwa uka yinu tsi ndzia ya sharia, tsi nde yadungwa. En tout cas, yo nde avis yahangu. Apvadjo buha ndrongoo djina djo hamba, "Oh, yo nde namna aho, kutsina wafanya." Ntsina uziya mndru atsizambe. Sha ngamina uyakinifu wa ukaya, haina mndru yasoma sharia udjistehi, ngudjuwa uka affaire ya Rais Sambi, yo kedja paro dunga sharia. Eza bakisha ni mndru udjo fanya commentaire adjo kahandza. Rais mzamani hakahushiliwa, omwezi yakahushiliwa etarehi 11, 21. Ya 21, afwan, ya novembre. Hakahushiliwa harumwa Cour de sûreté. Naam. Ye babala, holiho hakahushiliwa harumwa Cour de sûreté, wo mudai haki wahahe, wo mudai haki wahahe. Kamdjadjo djuwa, maonese mahakama ya ukaya, sisi karitsu tsaha ye cour yinu, warishiliye. Namna hauka ye mahakama ngambano ya ukaya, yakantsi ha daraja zindji. Namna dje wakubali wala, ha namna weka, eka e degré la wana. Oharumwa Cour de sûreté, isile wana ya mwiso ya mwiso. Za bari hindri wo avocat wahe, watsutsauza, ha watsupve harakati. Yahonese ukaya, ntsi tayari, ye client wahangu yeshiliwa, ho djumwa ye shike ushini. Ntsudjuwa eka hundru bahati ukaya, harumwa mahakama yo. Sha muhambiye ukaya, mwengoni mwa ze ndrongoo ratrende razamba, nde ye forme yahe procès. Yaani, pvanu kabla ya mndru upve harumwa mahakama ende uzisiwa uka eze ndrongoo zinu uzifanya, ukudja zifanya. Nge ladhimu tsena ike mndru hapvehwa harumwa mahakama yastahiki. Halafu nge ladhimu tsena ike hupveshewa juge yastahiki ya uhukumu. Ika mndru wangaliya. Usiku rahadja harumwa mahakama yo, mwengoni mwa ze ndrongoo razamba handani, ramba uka ye président wendesao ye mahakama yo, montsi kadja stahiki yakaye. Yapvo, ye mahakama yo wandru wenda ha étape. Wewe président, ulo pvanu, ye sharia ngashuhuziyawo utsikaye, utsendelee harumwa ye affaire yinu. Za bari hindri, ndo ukaya, ye sharia, shirambia uka mndru hakimu, yaona ye dossier wakati iliyo à l'instruction, ye kadji yadja yakantsi ya hukumu. Ye juge hamba hindri, hamba ukaya, mimi zo kweli tsiono, sha mi tsiono harumwa liberté, ndjaiwono upande undru djina, na apvo, haina mndru yapveshwa juge d'instruction. Juge d'instruction ya rendre décision yatsudjibiwa. Yafanya appel yahenda harumwa chambre d'accusation, pvo fanya ndriko paro rappel des faits. Wandru rappeler ze faits, zatsongeza ye mndru ola yapvehwa pvala. Woyi mndru yafanya ndrongoo kadha, yafanya ndrongoo kadha, procureur hamba nafungwa, juge hamfungu. Leo hadja hatsaha ukana buliwa. Procureur hakubali mfano she juge haraya. Hau procureur haharaya, juge haraya. Pvahe hafanya appel yadje hunu. Basi kamdjuwe sha tsonge mndru ola yapvehwa pvala. Yo nde djoka utsongeze chambre d'accusation pvawambe ukaya ngari infirmer we décision ya juge yahara humbuliya. Hau ngari confirmer wo. Ne président hadjamba ukaya haka ngale liberté. Hama yapvo kadjadjuwa uka pvala Rais Sambi hapvehwa pvala za bari hindri. Ne pourtant, kadjadjo djuwa yambe habari za liberté, raha idjadjuwa ne shambe hayapvo. Donc, hamba uka ngwendeleyo. Na iyo de facto ika imtowa, kadjastahiki yendelee. Na ihamba ngwendeleyo. Yo ya handani. Ya pvili. Haini juge pvontsi dju pvanu ya unomme ha décret. Halafu, yapvo juge assesseur urengwa yende harumwa cour de sûreté ye loi yahusu Ye Cour de sûreté yamba ukaya ye ma assesseur wao nge lazimu wanomewa ha décret. Apvo rahenda, ramba narione ze décret zanome wandru wanu, rinikiwa arrêté. Ehe. Ramba uka apvo wandru wanu kwadjastahiki wakentsi pvanu, puisque ye namna wahadja tsi nde namna sharia shamba wandru wadje. Ye juge a rejeté, hamba ngwadjo udjuwa wabaki. Aramba ukaya ye sharia shinu mwashirenga mshirumiao, shamba uka apvo kapvana partie civile. Ah, juge aharaya. Baisho harumwa ye délibéré yahahe, harudi hadjamba kapvatsi partie civile. Donc, yapvo mwandzo nihonese ukaya owandru wamba uka pvala raisi Sambi hafanya ndro, pvala hafanya nayi, wola kadjaka handza rambiye izo yafanya, hayini mndru ngudjo djuwa afanye commentaire yandzao, sha ngarimwambiyao ukaya hayini mwanadamu yasoma sharia sha mahakama, yadjuwa procédure, kadjaka ntsi namna stahiki. Yapvo nge wala waroha. Pvadja mahakimu wandru wadjina, wandru wakati radjo amba tsi nde mahakama ladhimu ripvehwa. Sha rangu wala wamba ngwendeleyao. Na kapvatsi recours contre ze décision zahao. Yapvo kapvadjaka namna nyindru wadjina, wa imma sisi rika udjo ukaya. Emaana baada maha mine wanu Shingazidja, wafanya ndrongoo kuka zirendwa, no wadjuwa wamfunge, waridhishe yezi. Donc, izo nde zadjiri. Naam. Maître, hunu, honesa ndo ya ukaya ngasina takriban ya mezi miraru, washi kutsushinda waona raisi. Mimi tsandza nidjuwe, eba pvanu ngozi ula utsone ye client waho, hau wewe rangu kutsina ila nafasi ya hwenda umone. Atsi nde nafasi yahangu. Tsidja. Zadjiri ndo ukaya hari ngapvo décision yarengwa, raha ntsina maelezo kandja notifielwa mba urongozi. Sha ndo uka tsende pvwa dju, tsizilwa, tsambilwa kuna udjuwa undje hunu, tsirudi tsende, tsizilwa, tsambilwa kuna udjuwa undje hunu, tsirudi tsende, tsirumu mndru ikao, ye mndru wa hazi uko kaya apvo. Tsimwambia ukaya, enda pvala uwambie wandru wao, pvondjao iho, uwambie ukaya ngami pvanu, est-ce que nidje hau ntsidje? Handredjei hadja nambia ukaya, eka permis ndiyo wakaniyo harumwa instruction, utsidje, nge ladhimu wende watsahe permis nyindru wadjina. Pvangu tsendzangu. Donc, iyo nde namna ze habari za hadja. Maître, harumwa le suala lahusu gouverneur wa shisiwa sha Ndzuwani, gouverneur mzamani, Anis Chamsudine. Ayi, Docteur Salami, afwan. Salami. Docteur Salami. Maître, le suala linu wandru wendji ngwadjuziso masuala mendji mpaka ndapvasa, e wakati hindrini, wandru wadjo udjuwa ho djumwa ye mudai haki wahahe, au ho djumwa o wandru karibu na Docteur Salami. E namna pvikao, le suala linu e mahakama, ndo lendeleya, ha namna pvikao yaremwa zifungo. Wendji ngwadhukuru ya ukaya, iba alhakikatan, e zifungo zinu zaka utolwa mfumbili, mahakama yo udjuwa hwendeleya, he namna inu. Bon, upande wa e mahakama he mfumbili, eka mahakama wafanya calendrier, yo ukiri. Wafanya calendrier yahao, ngwaidungao, yo ukiri. Maintenant, harumwa ze ndrongoo ikao ndo za tsongeza Salami, yaenda afungwa maha 13. Izo ndrongoo pvoko, jusqu'alors, kapvadjashinda pvahundre ha tartibu, ukarishi ya Salimu hafi, hamba Salami yaka utowa bunduki, bo msiridjuwa djuma Mtsamdu. Ye juge yakana dossier hamba kapvadjahundre hamba ushahidi, wonesa uka Salami, hende bo msiridjuwa djuma Mtsamdu, haka utowa bunduki. Sha Salami yaka uhukumlwa, bari hafanya, hau hakandza afanye manifestation non autorisée. Manifestation non autorisée hafungwa maha 13. Ye parquet watsaha maha 15, ye juge, ye tribunal, ye cour de sûreté wafungu maha 13. Donc, yo indjiya harumwa e cadre ya hukaya ngapvo wandru, ma adversaire politique wa hezi ya Assoumani Azali walio, ikao we asuli yahao Ndzuwani, ikao ladhimu waneutralisewa, ba ika ngwarongowao, yapvo ezi ngiyo na harara, harumwa le siwa la Ndzuwani. Tout simplement. Yinde mana pvoko ngazamba uka zinu infraction politique, hauka non seulement zo infraction politique, sha zidjiri dans des cadres politiques, zihusu des hommes politiques. Baishe Belu, ngwambo ka hunu kapvatsi ma détenus politiques, sha ngariomba Mwenyezi Mungu kaya, enge hahundru mndru hamweleza ce qu'est un détenu politique, Ambese shitswa shahe ne ankili yahe idjo mrambusa ya ukaya ya ndrongoo tsi ndo hamba djau. Ngapvo ndrongoo pvoko zo ukaya zishuhudisa ya ukaya mndru woyi kadjadjo djuwa ya détenewa, neka tsi politiquement. Hodjuwa ezifungo zatolwa, holiho mudai haki. Kapvadjaha namna ya ulasi appel, kapvadjaha namna ya kisharia idjo kutsongeza zila zifungo, ula client waho bo mngwa hipvendza yahundre ula unafasi wahe. Hau hodjuwa imahakama kuu. Ngandzo djo ka pvanu hata mimi leo. Idjo kireka yezi wesa walemewa nami ngwatsaha wanifunge. Nambwa tsidjamba, wanirenge wanipvehe Cour de sûreté nani hukuma uka iyo, isho shombo sha uréprimer haini mndru yalo na dji lendao kinyume ne le dji officiel. Yo nde fasiri yaho. Halafu ndo ninu ka, enamna esharia isho shapangwa ili shido riéliminer. Esharia isho shende daraja ukaya, baishe yo dossier ya widzi, mndru yambwa hebimba hindru. Sheka mndru uparwa commissaire du gouvernement, hamba ngwandzo e dossier yo erenge bayo yahe Cour de sûreté, kapvatsi mndru djo shinda mzie yatsirenge. Donc, haini mndru yenda afungwa harimwa e mahakama yo, ye décision yo hambwa en premier et dernier ressort, yo kaina recours possible. Hata isharia isho shandziha ukaya, eka mndru hende ho greffe yende yatsahe yafanye recours, ye greffe yengena wadjibu ya uharaya urenga recours. Yapvo kapvatsi ndrongoo zofanya, hauka shinu shombo, haini mndru djo djusa dji lo kinyume nezi ya Assoumani Azali yapvitsiwa. Basi, endrongoo ndiyo, wo ushahidi tsena, wanu madélégués yalo na wa assemblée, wavote sharia wa bauka walaluse Cour de sûreté, no ngiyo yapvo. Donc, yapvo, andzo welewe uka hata wewe, journaliste, unizise le suala, eka maudu ngotsahwa utolwa harumwa mtsandza, ngodjo djuwa upvehwa yapvo. Apvo utsike na harara, wala utsike na tashawushi. Na rutsodo linda uka iyo mbayo hela Wangazidja, na rudjo uona, eba hata ndine Cour de sûreté inu, idjo ka djuma usankada wana wa Komori. Maître, kandjelewa nayo harumwa e maclients waho wanu waili, eshihubakia pvasa. Ndo utsuka ngotsungo linde mhuu wahe daula atowe grâce. Bon, écoute, mimi ngudjo towa grâce, katsuli, kana utowa grâce, hata mimi ntsuilinda. Yende udjuwe zo wadjo ufanya. Sha mimi ntsuilinda. Tant que nge harumwa ezi, naam, ntsuilinda uka ngudjo ifanya. Ndjamba kana uifanya, attention. Tsamba ntsuilinda uka ngudjo ifanya. Uhusu wandru wawo waili, bal hata bobosha, ntsulinda uka ngudjo zifanya. Ntsulinda, apvo tsidjibu le swala. Naam, marahaba mendji, wangalizi wasamilifu watru wandzani wa Elite FM, rumwambiani haundro ya ukaya usiku wa leo ngasi ndasi na Maître Mahmoud. Maître, haupviri apvenge uharumwa suala djirwa djina, litsofanya na dini na siasa. Pvanu rizamba mndru ngudjuziso masala mendji, pandamano harumwa CNT. CNT, baadhi ya wanashama Mwinyi Baraka ngwonesiyo uka Mwinyi Baraka ngena CNT. Baadhi ya wanashama wekao wadiyo ze fikra zahe Front, uwasuli ze fikra zaho, ze fikra za Barwani, ze fikra za Razida hawadjona no opposition, ngwonesiyo ukaya ye CNT ngiyo ya. Mimi tsandza nirembuwe, tsandza nidjuwe za kweli nikone uhakikifu pvanu. Hodjuma pvanu, hodjuma zinu rizambao pvanu leo, mtukufu. Eba pvanu CNT alhakikatan, ngiyo ya ndo. Hauka haina mndru, ngutsungo amba ndaye, wandru wala ngwatsungo amba CNT rirenge, wala rirenge. Zinu zontsi mndru ngena taradudu ya udjuzisa, eba pvanu, zidjanibu kinyume nezi, wala kinyume na Azali, ngo harumwa mbandano wa siasa wa kifikra, audji. Suala muhimu kabisa, suala lahe CNT. Sha ngamdjo trende ndjibu nambe uka CNT tsi ya mndru. CNT iyo kungumanyo latsanganya wandru waka makandida en 2019. Halafu CNT iyo, wakati yaka upangwa, ye mndru yaka yahundre bahati ya huitrendea, Colonel Campagnard. Yapvo ngasi le 28 mars 2019, eka ntsudjitrompe. Colonel Campagnard hafanya déclaration yahe création yahe CNT, ha interpellewa ni gendarmerie. Harengwa ye hantsi wo gendarmerie, ntsihu 15. Haroha, wakati yaroha, riwono kartasi ya circule ukaya haziya ze hazi zahe harumwa CNT. Yapvo wanashama wahe CNT, yadiri hondana tsena, ramba ye yapvo apvaha ngarifanyao. Idja ancien gouverneur Mwinyi Baraka Said Swalihi, yende mndru yaka candidat, haninkiwa wo usukani wahe CNT. Hadungu hendelea, sontsi pia rika ulingoni mwahe. Kapvatsi mndru mdzima ya haraya ukaya yende yatrende ye CNT. Riwaswili omwezi wa septembre mwaha 2022. Wakati iyo mimi ngami msafara, ridja rihundru ukaya pvadjiri ndrongoo, pvoko sisi hau nusu yahe mamambru wahe CNT, wamba uka ze ndrongoo zila, karidja zidjuwa, karidja zinika uhaki wa uka zendelee, karidja zikubali namna zendelea. Mimi tsika tsi intervenir usiku uwo, tsionesa ukaya, en tout cas, ikaya ancien gouverneur hende Beit Salam, kadjenda ha dzina lahangu, wala kadjanilaha uka ngwendo. Donc, ye démarche yaifanya henda Beit Salam, ngamdji désolidariser. He omwendo hahe Beit Salam, utsongeza ukaya, ye mamambru wahe CNT, nusu yahawo, windji wahenu, ani, ndo windji wahe mamambru wahe CNT, warenge décision ya ukaya, ze ndrongoo zafanyishiha zila karidja zikaliya radhi, na si karidja zikubali ufanyishiha, apvo nge apvo ngaritsawao mndru mndru adjina yatrende CNT. Tsizamba uka tsika msafara, wandru wani vote na mi ngami msafara dju. Donc, na mwende mwende mwawangaliye owandru walio harumwa CNT côté Mwinyi Baraka, ika rabe namna iyo, mniwazize makandida walo yapvo. Na mdje wo côté mwangaliye wandru walo harumwa CNT, ye côté Maître Mahamudu, mniwazize makandida walo yapvo. Halafu wakati iyo ngamdjo uona, est-ce que ye mndru yastahiki, yamba ngu wakile CNT, ye ancien gouverneur, au Maître Mahamudu. Iyo amrontso wa Komori ni mrende yare nkwadzitso yapvo yawangaliye. Naam, Maître Mahamudu, Mwinyi Baraka Said Swalihi, itso hale pvanu haka hwendelea na monano wahinu watrangazadji harumwa lidaho la Select. Hadhukuru baadhwi za masuala ya ukaya nge bidi yo nyinyi wananya, mwende mwakentsi pvwadzima, ili haina wakati wekao Rais Azali ndiye adjoroha hwendelea harumwa ile bara la Afrika, harumwa ili hutsaha amani, holiho nge rais wa Union Africaine, mhundre namna mdjo urenge Beit Salam yadjo paro ambilwa uka harenge Beit Salam. Na hunu baadhwi yaho wanashama washangiro ze fikra za Mwinyi Baraka ngwaonesao ya ukaya kapvatsi namna ndzima idjo paro ukaya hama nde mkalimani wa Mwinyi Baraka, sakana haonesa ukaya kapvatsi namna ndzima idjo paro ukaya ze janibu kinyume nezi, yaani ndani ma opposition, wende watsanganyihe pvwadzima na Mwinyi Baraka tsena. Namna pvweka mndru ngufikiri mbapvi, eba zinu ngazidjao namnadje, holiho wandru pvweka ngwao kinyume, ngwao pvwadzima na Mwinyi Baraka ngwambo yoka kapvatsi namna ridjo henda rakentsi pvwadzima na Mwinyi Baraka ngutsaho wandru wakentsi pvwadzima. Zinu zontsi mndru ngudjo mbapvi mba taradudi ho djumwa zinu mndru aonese ukaya hama ngapvo na mushakili tsola oharumwa wandru wa siasa wao, walo kinyume na Azali leo. Non, mfikiri hama, tsina udjuwa mimi ni commenter ndrongoo zahambwa ni Sakana. Tsa usamaha, naam, sha ntsina udjuwa ni commenter ndrongoo zahambwa ni Sakana. Naam. Ngamdjo djibu izo hamba Mwinyi Baraka hamba. Naam. Nionese ukaya, ika Mwinyi Baraka hamba le kalima ilo, le Select, ngamdjo mwesheleza Mwinyi Baraka ya ukaya ndami na Yusuf Mohamed Bwana, rende nkadunga apviho dahoni hahe Ntsudjini, rende rende ramtsahe Mwinyi Baraka, ukaya naritsanganyihe. Yapvo rika henda wakati wapvo nge président CNT, na CNT yo signataire yahe charte sha créer ye Front Commun, karadhi, monsieur le gouverneur, ridjuhe rengare wananyasi. Rakentsi pvahanu pvwadzima. Le suala ilo kalidja paro shinda lamkinishiha. Arende hata rimwambo ka pvapvaha eka wewe ngono kaketsi maslaha, ringare wananyasi hula, sisi ngarihwambia uka pvo pvatsu sisi, apvaha ngaridjo uziya karina ndo hudja rehwengara hunu. Rangu yapvo riziya habari za hwenda sujini. Apvo mwandzo nihonese ukaya yo ndjema ho hambe discours ya hukana rike pvwadzima. Sha ridjomba Mnyezi Mngu pvakena zitrendwa. Ye zitrendwa hindri? Gouverneur Mwinyi Baraka rimstehiyo. Wambo ukana rike pvwadzima. Na kera divahi ya djuse mbapve mindru. Yatsaho wananya. Sheka leo nusu kwadjo renga micro. Pvanu ye opposition eke pvwadzima. Ashukuru Mnyezi Mngu le kalima. Sha eshiziya uhindri? Na sisi haini wakati yarimwambia ukana ritsanganyihe. Ntso ritsanganyihe. Jusqu'à preuve du contraire. Ambese, Mwinyi Baraka nguono ka wandru walo harumwa Front Commun. Wendo wekantsi. Ambese wo wendji. Raha no wandru yalonda ye nawo, wendo wewonana heni wakati. Ambese eka ntsu djitrompe. Yapvo eka ulazimu. Pvo yalo ne fikira, yaona uka nde fikira lazimu ridunge. Wandru ware dingoni orgueil. Wandru ware dingoni ze dhwamana wandru wakanazo. Ika kweli hamu yahatru nde ntsi inu. Mwinyi Baraka yadjuhe, ingare uwananya. Mana ntsina udjuwa nambe ukaye Front Commun ne djuhe ngare Mwinyi Baraka. Za barindri, ndapvo natrende nahamba pvanu ukaya, owandru Mwinyi Baraka kontso ndaye nawo. Eka hondo angalia, owandru wawo hama ngwa uwashashi raha no wakontsi yo harumwa Front Commun ndawo na Baruani. Aka mimi kantso ndo wangalia djao. Visuellement. Mwinyi Baraka eka hakantsi ngukantsi ndaye na commissaire Mwaswili, hakantsi ndaye mwananyasi Idi Bwana. Enadi? Ha? Nde namna iyo. Ehe. Wo wandru wararu. Ena renda waze hulu. Eka rikantsi hunu. Ngapvo Baruani, ngapvo Razida, ngapvo Maître Mahamudu, ngapvo Masudi, ngapvo Mzimba, ngapvo Twahiri, ngapvo Yusuf Mohamed Bwana, ngapvo Adamo, tsono ngapvo, ala kulli hali, eka rendo tsaha ritsuangalia mbapvi, eke hamu ndiyo, ngiyo hangu lipvo wao djuho hudja. Nasi, ribwe mihono ngariwalindao, ranu hamba uka nyinyi mdjuhe mdje. Fikiri hama. Sheka, ndo tsokeni mratso ndo habili naritsanganyihe, naritsanganyihe. Ngandzo usiku pvake mdzima afanye le premier pas. Yende. Na ngamwelewa hama mbese Mwinyi Baraka, ngiyo wadjibu, hau ngiyo haku, ya uka yeye afanye le premier pas. Parce que yende yahara udja hunu rangu e mida. Rangu e mida. Maître, oharumwa le suala husu ze ntsaguzi husu 2024, ze janibu kinyume ne ze ngamoneseo ukaya, kapvana uka mitsaguzi. Namna pveka Yusufu Mohamed Bwana, haonesa wandru ya ukaya, hamba kwano paswa makesi, sha ngwadjo yaziya kana hudja ho midjini. Yaani, sisi randza ridjuwe, ha ukaya oharumwa le suala linu, djawabu ya ukaya owenyi, wandru weka ngwashangiro e sirikali leo, ngwaonesao ya ukaya hama Nasser, ho Fumbuni, haonesa wandru ya ukaya, wahese, Nasser ho Fumbuni, haonesa wandru ya ukaya oharumwa e enseignement secondaire, dhwamana ha enseignement secondaire, haonesa wandru ya ukaya pvanu ngu paro le jeshi ya ukaya ze armes izo, tsi za ufuma nyunyi na mbuzi. Namna pvwekao nyinyi, ngamdhukuri ya ukaya kamna bule makesi yandjo ho mdjini, eba kamtsuna kapvo, ngapvo djuku katora mo 2024 hosoni mwa raiya. Le tora mo, handani, kahandza neleze mbapvi ya ukaya, ngasina takriban mwezi baada huzidi. Naam. Ngasi djuma uzunguliya harumwa yentsi, ili ritowe ye balbala iyo ya hoka kapvana uka voti. Ngeridje harumwa suala wa hadja nini. Naam. Zabari namba uka kaona uka voti. Aramba ukaya. Eka ze voti. Asumani Azali na Belu na Msaidiye no wadunga watsaho wazifanyise harumwa entsi inu en 2024. Ngazendo zafane, ngazendo zashabihi, ngazendo zadunge, hau zidundze, ze voti zahambwa zifanyiwa o 2019, kapvana uka voti. Hauka zila tsi voti. Yapvo, natsorenga yambe harudi havotewa maha mitsanu, ili yatimize 10, arenge miadi ukaya, ngandzo yarume hata 2019, 2029. Bahi, tout simplement. Sha sisi karina ukubali yamba ngapvo voti harumwa entsi inu tsena. Yamba uka wa Komori wadjidéplacer wende wahimi mirondoni, wavote. Halafu ridjirambila uka kapvatsi biro ridjuwa ukaya, wavote wangapvi, avote wa ndopvi, hahundru hindrini, amdunga ndopvi, hahundru hindrini. Non. Iyo ngaridjo hulwa rife. Yapvo apvaha ndapvala na seri. Sha ngamsikitiho mdru yambwa ye fundi. Mdru yambwa ye fundi wa filozofi. Ha? Yasubuti yambiye jeshi la ntsi ukana muwe maranya wahe entsi yahanyu. C'est dommage. Sha pvanu ngasi harumwa ntsi ikao henu siku ngarandzihao ye tarehi. Halafu haini mdru ngwandziho ye tarehi yahe ntsi yahe, he kiasi yalingana naye. Ngapvo wayandzihao ba wadjo handza uhuriya. Wadjo handza unafasi ya wadjitamka. Nasser nguyandziho ba hadjo handza wa Komori wafe yabaki ne place yahundra. Dhwamana waho msomo wa juu. Basi, yapvo apvaha, ngarilindiyao rione, enamna mdjomba hahe Belu no wadunga, puisque Belu nde ulo ne difai, enamna yadjoka utowa ze amri, ili si wandru rulo kinyume ne mbaye zinu rufumwa. Sha ngariwombao Mwenyezi Mungu ya ukaya owa Komori wahabiliyo rangu 2019 hata leo, ukaya Assoumani Azali hebi voti, tsi raisi wahatru. Owandru wangu wadjo risaidia, riziye mascarade iyo, ikayo nde namna itsaho ifanyishihe. Iyo, ngariwombao Mwenyezi Mungu, ye midji yahe ye daula, wontsi pia wawane na uwana na widzi wa voti. Sisi karidjamba pvatsike voti, sha eka nde ze voti za widzi, karitsuzitsaha na tsoka ntsi yarenge ende, sha tsi dja haritra hazini, hamba namfanye kampanyi, namkentsi mwende mwavoti, non, karitsuzitsaha. Donc, nwa rengezi yasi mngwadjela rangu yaliyo apvo hata leo, le jeshi lendjeza wanadamu, le jeshi lendjeza ze bunduki ne ze munitions, apvo nge apvo no wazipange ndro, wadje warifume ya Nasser no wamdunga wadjo karadhi. Riwone ke ntsi inu, wowo kwana hufa, no watsosa na wo watsife. Ha daraja uka harumwa zenyi tsaguzi ngamdjoka kamnoka. Suala pvoko risa rilidjibu hauka ritowa barua yahenda iho, rakawonesa uka ngasina ndrongoo zilo préalable. Juzi mfomontsi, aridi riwonesa hauka pvwe barua yahenda. Juzi djumwa harengeze micro, pvanu opposition amba ngo disposé au dialogue, na rilekeze ze ndrongoo ndro. Karidjamba ngarendo harumwa dialogue ndasi naye Assoumani Azali. Ramba ukaya ze voti wahamba ngotsaho ufanyise harumwa entsi inu. Eka ngotsaho rike apvo, ritwali ridje rike apvo, ze ndrongoo zinu ngarandzo uzifanye. Ze point ngizo mbili, ye point ya handani ibala ndrongoo ndraru, ye point ya pvili ibala ndrongoo mbili. Ye point ya handani ibali ya ukaya nge ladhimu wo ubuliye ma détenus politiques. Belu hadjibu hamba kapvatsi détenu politique hunu, naye haramba uka izo akohamba ndizo Assoumani yamwamba yambe. Ngarisahao rétablissement, ngarisahao ye liberté de se réunir. Ngarisahao wananyasi walo pvondze, walo ne haufu ya uka wedja pvanu ngwadjo ufungwa, wadjuwe wadje, wadjuwe warohe. Iyo nde point ya handani. Ye point ya pvili, ramba ukaya ze makungumanyo yadjoka ushuhulihane ze voti izo, ngarisaho ya composehe ha wandru wararu. Ngandzao opposition, ngandzao yezi. Eka izo zimkinishiha, uka wandru wao ngwendo wakentsi wahentsi CENI, wandru wao ngwendo wakentsi wahentsi ze CES, wandru wao ngwendo wakentsi ze CEI, wandru wao ngwadjoka henda harumwa e chambre idjoka ushuhulihane ze voti. Ngaridjo dja riwangaliye uka ngarendo harumwa voti au karitsuhenda. Ngarisahao le jeshi bwidzi, lahifanyo widzi wa 2019, wabaki harumwa ze caserne zahao watsirohe, hauka warambiwa uka latsi jeshi la twaifa, la jeshi la Assoumani Azali, lenda lasaidiya widzi harumwa voti, na libaki harumwa ze caserne. Ze ndrongoo izo rimwandzisha juzi, ipvo yarongowe djumwa, mwandzishe mfomontsi rimwamba uka zila préalable, eka kazidjafanyishiha, karitsina mba urongozi ndasi nawe. Karina henda rarengwa le foto la ili bwana ambilo kahi morenge le foto baba none uka undja hunu. Tsi nda yapvo. Eka haono kazi la katsufanya, Yapvo sisi ngaso pvanu rilio. Karidjamba ngarendo harumwa voti. Attention. Ramba ukaya, ika ze ndrongoo zila zifanyishiha, ridjo dja ruangalie, rambe ngarifanya udje apvasa. Ila ndedjo kahonese volonté yahe ya uka kweli ngutsaho ripvake voti za ukweli, za ukweli, za uhalali harumwa entsi inu. Na si ngipvo ridjuwa uka kadja paro votewa kihalali. Ridjuwa uka hazoweya hibe voti. Yapvo kana ukubali zila. Kana uzikubali. Maître, harumwa le suala lahusu Rais Azali Assoumani Bwanaheri holiho ndo uniko rais wa Union Africaine. Wandru wendji walaumu hakuu, zijanibu kinyume nezi ya ukaya nganyi hama kamtsudjibiwa na shinshi shahundra Komori. Holiho ndo mnikiwa o rais wa Union Africaine. Na wandru wendji ngwaonese uka zijanibu kinyume nezi, wandru walo pvondze na walo hunu masiwani hawadja. Ngwalaumuo le suala linu ya ukaya pvanu Rais Azali hapvewa. Hodjumwa le suala linu, Maître, wandru wendji ngwamlaumuni hakuu harumwa le suala linu. Karina udjuwa riziye mndru yatsirilaumu, pvanu ngasi ba politicien. Ya uka ibidi mdjibiwa hauka shinshi shahundra Komori. Ngandzo mdjuwe uka enge Assoumani Azali kadjakaya pvakaya rais mndru wa djina, madama isho hiri shizunguliyao, ye rais wo hatsudjo ninkiwa. Iyo ya handani. Ya pvili, ngandzo wandru wao warifanyiliyao ye reproche, waelewe uka pvanu, e uyengwa tsi nde mwanadamu, eshiyengwa o twabiya. Wewe ngodjo elewadje uka Assoumani Azali ho msirini wa he madéputé ngwambo ukaya, emana yahundra shehiri shila, zila ndzo ndjema afanyo pvontsi dju pvanu, niwazize wewe, nambiye. Eze ndjema ngizo nga? Ze ndjema ezi Assoumani Azali wafanyo pvontsi dju pvanu. Niwazize. Ba we mwana wahe ntsi inu. Naam. Ha? Naam. Ntsudjuwe fikira yaho ya kisiasa. Na ngawe na haki ukane fikira ya kisiasa, be she o journaliste. Sha tsidjo handza, madama sisi rilo kinyume na esi nde rakoza. Na iyo tsi ndrabo, sisi rikozo, riwonesa ne shatsonga, riwonesa uka mndru tsushinda yadjibu e mahutadjio yahe maranya wahahe. Wandru watsutimizi 1 million d'habitants. Wotsine mndru endani kwa 1 milliard et quelque yambilwa uka ngwitrendeyo. Yebe fikira yatsushinda yafayi wandru zihwi djana na mengo. Eyo fikira idjo kaenda fayi wandru milliard wa shay'un. Bahi, ani yo ndrongoo uko ngiyo logique. Ketsutsaha mndru yasoma windji. Hata ketsutsaha mndru yasoma windji. Ngetsi ngohandza mndru yadjo uka mndru yadjo apvo tasi mndru lamba hindru, waumbiwa. Mndru hadja pvo mtsana halimba hindru, waumbiwa. Mndru hadje masihu halimba hindru, waumbiwa. Ha, narendo malahoni hatru ya shikomori. Tsi nde Ngazidja, nde malaho yahatru ya shikomori. Eni mndru nende yadjangale udahoni hahe. Eye dju hapvo tasi ngulomba hindru. Eye dja pvo mtsana ngulomba hindru, au ye dja pvo masihu ngulomba hindru. Ngapvo unono. Ngapvo omsomo. Ngapvo emaesha yahenu siku. Mtsono kaya, wo mndru yatso ndayadjisisa giri. Mndru yatso ndayadjisisa giri. Hahindri, wakahandza wadje wadoritole argument iyo. Oh, leo ndo leo, ba leo ngapvo mndru yatrende Komori, hende nge rais wahe Afrika. Bahi, apvo eno ngondiyo. Sha ukweli, si wandru rilo hule. Said Mohamed Cheikh, Mngu namrehemu, pvanu yalala, hamba uka si karifanisiwa na kaumu. Si karifanisiwa. Hauka ngasi maha zihwi dingoni mwe Bushini. Ehe. Juzi haka udjivante, yambe uka PIB ya Komori ngiyo hadju rahana ya Bushini. Sha hadiwazo ka Bushini ya plus de 20 millions d'habitants. Komori ngasi combien? Bushini, ye ze dimensions zahayo zahe ardhi, takriban nkado 50 Farantsa. Esi ngasi dahu. Kwenge mna, ye mna isiwa wahatru, wana zisiwa hatru watsodjuzwa pvulizwa harimwa e Bushini. Yo mna région ya radjondja sontsi pia riki karudjulo karende hula. Karadhi, babeshe ngodjo kaudjambe uka heni ntsi, ngwaona sauti ndzima harimwa e Nations Unies. Sha ntsi kaifanisiha na ntsi. Aba tsasi, hende arenge u président he Union Africaine. Eshi djo kaudunga hindri. Izo gharama, zitsahao zirumishihe. Ehe. Ekudjeshi ukaya, hata wandru walo ne ntsi hotsofanya provision. Ya ukaya pvane karere niko Union Africaine, pvane budget ngedjo karohanda hupvi, kazidjafanyiwa. Sha pvapva hanga ufanyiwa rafistolage. Mpaka nde session idjo kahudja ya octobre, ndapvo pvadjo kahanda pvende pvatalwila budget rectificatif, ili idje ruhusu pvatrene wa continuer poste ya nyumeni iyo neze mali zidjo kahandza zirumiwao. Apvo ngasi hule. Donc, eka sisi ramba ukaya, Assoumani Azali wo mniki wa Union Africaine, iyo bahati mbi yahundra le bara la Afrika, iyo tsi ndrongoo kwaridjo nyamiza rizambe, zinu ndrongoo kwaridjo djuse matso rizangalie ndro rizambe, parce que déjà hesa onesa ye incapacité yahe ya urume Komori, na ye Komori, oharumwa ze ntsi zilo na wandru washashi harumwa Afrika, ye Komori ngiyo mwengoni. Maître, nga wandru wendji waoneso ya ukaya mkinishiha Rais Azali yashinde, namna pvwekao ye Komori, yinu ntsi ya crise randzi pvo tasi, na le bara la Afrika ngilo harumwa crise, ngilo harumwa mabaya na mivurano, ngotsungo isha ye Mali ngo harumwa mizinga, Centrafrique, hawadjau, wandru wendji walo karibu nezi ngwaoneso ya ukaya mkinishiha Rais Azali yashinde ya ukowe ye mihima iremo harumwa le bara la Afrika. Ah, tsiwafereshea wandru waona he namna iyo. Tsiwafereshea. Sha sisi riwangalia we mwanadamu. Ngari aminio kaya ye présidence yahe harumwa Afrika, c'est un échec assuré. Je dis bien un échec assuré. Kana howa hata conflit ndzima yahe Afrika. Kana ushinda. Kana howa. Kana ushinda ya pvandza uwe, ya andzanise, hau ya suluhishe conflit ndzima yahe Afrika. Ushahidi. So enda wangalie ukaya, pvanu yahambwa ngudjo kahudja, ye ntsi inu irecevoir délégation mbili. Ngozidjuo, kusuzidjuo. Ha? Pvadja délégation ya Rwanda. Pvadja délégation ya République Démocratique du Congo. Ha? Basi pvo yadja renga ze, osiku yakaendesa ze dhwamana, Rwanda wesa wamwepengele, waoneso ka non, non, namna wafanyila tsi nde namna stahiki. Yapvo, iho kana uhundra shawiri. Kana uhundra shawiri ya Rwanda na RDC. Kana ushinda. Mali. Mali lo bara par rapport yahe mna Komori wahatru eno ntsuone ya yentsi, sha mwandzo na mede, namna rilio wasamivu. Ralatswa harumwa yo Océan Indien, Mali ilo bara. Halafu, wandru walo Mali, ye ma Touareg, no wandru wadjina wa Mali, wakaufanya accord ya Alger, ya mwelewano. Sha pvanu ze hila zakaudja Mali, zikahudja he ma islamistes, na pvo wa Mali wamba e Farantsa ukana mrohe. Engo olekezo ka Azali ngudjo koredjeze Farantsa Mali. Tsimtoreya, kana huiredjeza Mali. Izo ndrabo. Raila Assimi Goïta pvala. Kana ushinda aredjeze Farantsa Mali. Be she ngari aminio ke mwengoni mwa ze mission yanikiwa. Kana ushinda aredjeze Farantsa Mali. Hauka wa Mali, wamba kwatsuhandza e Farantsa ike Mali. Donc, harenge ye présidence, sha ho wa mushkili harumwa Afrika, kana ho wa hata. Ngena le dzina ba. Basi. Maître Mahmoud, hauredjei mbapvi harumwa le suala husu zijanibu kinyume nezi. Zijanibu kinyume nezi, wahantsi Mohamed Ali Soilihi, rais wa opposition. Wandru wendji ngwaoneso yo kaya, e baba alhakikatan, zijanibu kinyume nezi, kwadja tawa ye dira, inde namna pvwika udi yaka uladhimu wazifanye, namna pvwika Mohamed Ali Soilihi hafungwa zifungo, kana kaudjuo, katsudjuo wasulu harumwa yentsi, holiho hanikwa rais wa Union Afrique, samahani, holiho hanikwa rais wa Union de l'opposition, wandru wendji ngwadjuzisao, e baba nu ye opposition wafikiri ndo honika Mohamed Ali Soilihi Mamadou, le dzina linu. Ntsudjuwa wandru wadjuzisao namna iyo. Sha ngandzo welewe ukaya Mandela, wakati yafungwa Robben Island, yakaupvitsa maha 27 ya prison, hata 1992 au 94 yakaubuliwa. Yapvo ye haka hatrende mbwana, naye haka prison yabaliliwa. Naye hatrende mbwana ya uwana no ubaguzi wa rangi Afrika Kusini. Sisi leo, ngandzo mdjuwe uka pvanu, wandru walo Komori, wawashashi wandru walo na uhuria, hauka uhuria wa mwanadamu, ndo udjuwa adjitamke ha nafasi, ndo udjuwa yawonane na wandru ha nafasi, ndo udjuwa yende pvahanu yandzao, wakati yandzao ha nafasi. Izo zontsi pia si wandru rilo Komori izo rirenge wazo. Izo rirenge wazo baishe. Ngodjo hundra uka wandru walo Ngazidja, ambe si wasamizi wahamba pvi ntiti raha no walo Ndzuwani. Sha wa rirenge wazo. Donc, hamba uka Mohamed Ali Soilihi ye ngwadjela uka iyo tsi décision nayirenga mimi hamiche. Sha wao wandru wa Kizimbeli, waona ukaya yende mndru yastahiki yatrende mbwana yahe opposition. Yapvo, narinike wandru wawo ye confiance ikao ndo waimérité, pvo wahenda wafanya choix. Est-ce que ye mbwana ya ibaliya iyo, nge ngudjo kaushinde iwaswilishe? Kana kaushinde iwaswilishe, izo ndrongoo zindrwadjina. Sha eka harumwa tengwe latsanganyiha liwano na yezi ya ufujari, hama nde Assoumani Azali Komori makati rilo nao yanu, wa désigner mndru fulani, wamba pvo karitrende mbwana inu, yapvo ilazimu ritsambe uka pvanu wandru wanu waono nayi baba la Muhammad Ali Swalihi hafungwa, ashe, wo mfungwa wa mwanadamu, wo kauziya, yike yapvo mndru wo ikadji yatrenda mbwana, hauka pvanu inu mbwana yaho wandru wontsi piya. Haini mndru ukozo neza reme Komori leo, iyo mbwana yahahe. Sha ini kwa symbole, ye symbole yatsungulwa yanikiwayo paro Muhammad Ali Swalihi. Basi, le suala ngilo yapvo. Sha eka wewe, eka mimi, eka mndru wadjina ulo harumwa mbwana, ngudjo shinda yaritangiye fikira. Natso mnikazo. Rihime rizishangiriye. Rikahandza mndru yaritrende, hatsaulwa, ngasi odingoni hahe, ngariomba Mwenyezi Mungu ka, insha Allah, ngaridjo wone mavuna ya mbwana hama nda yinu, ngwadjele rikena morohe harumwa usongefu unu. Bwana Maître Mahmoud, wandru weka ngwadjihundro ho Farantsa, wandru wendji ngwadjiuzisa ya uka hama ngapvo mkhtalifiano wa kifikira, hauka ya mndru nguono ngapvo gouvernement mbili, ngapvo gouvernement de la libération, gouvernement d'exil. Zinu zontsi wandru ngwadjiuzisa masuala mendji. Za bari hindri, weka wanu wontsi piya ngwaona fikira ndzima, wanu wontsi piya ngwaona upvezo matso udzima, ndo ukaya Rais Azali yaroho harumwa idaula shehiri yaliyo harumwa e Komori. Namna wekao haina mndru havurundani. Mimi tsandza nidjuwe upande wa harumwa ye CNT wekao ngawe niyo leo waswili nefro. Enga mshangiriyao wandru wenda wapvi kwezi? Karidja paro renga position ya ushangiriya sirikali ndzima. Sisi ramba ukaya, wao wananyasi wa Komori, wafikiri wowo wafanye sirikali za pvondze, za ukangaziwa nao harumwa mbwana yinu. Djapvo ko sisi ngasi hunu pvatru, rifikiri uka nge lazimu riwane mbwana yinu. Si wandru wo udjuwa ridjulane habari, ye mfanyihaje ko zazili. Sha, horenga position rambe pvanu e gouvernement en exil, hapvanu e gouvernement de transition inde yastahiki, yo karina udjuwa rirenge position, hasibabu ya ukaya ze gouvernement izo zo mbili zika ufanyishiha, wandru walo pvondze wa décidé wazifanye, na karidja kama associé. Sha ngo harumwa mbwana, djasi pvo rilo harumwa mbwana. Izo romba Mwenyezi Mungu, omuda upviri mwindji. Eka wanadamu wao, waono uka ngiyo maslaha riparisane, ritsanganyihe, rifédéré, ili rikena upvamwedja harumwa mbwana, kedjadjo ka fikira mbi. Kedjadjo ka fikira mbi. Hauka hamu yahatru hindri, Mwenyezi Mungu arehemu na usiku riwone ntsi inu ye rahushi, rirohe harumwa ya adhaban alima yinu. Basi. Donc, amfikiri hama karitsi wo urenga position, wala ye CNT kedjarenga position, be she Maître Larifou hakaya ministre des Affaires étrangères wa gouvernement en exil, she CNT kwadjaka warenga position, ye Front Commun kwadjaka warenga position. Donc, ngaridjo omba Mwenyezi Mungu kwa wanadamu waparisane, watsanganyihe, ili rendjeze nvuu harumwa ze mbwana ikao ndo zashangiriwa ni Front Commun. Omdazo waheze janibu kinyume nezi, janibu kinyume nezi ya ukaya wendji hao wakantsi harumwa ze kanya nyitukufu za hao walio pvondze, walio hundani hawadjau. Na baadhwi ya hao, mlungu ndani ya ukaya hama nga umarisiza, nga uwahara, hodjitamka, hosa upareni, hobalu wandru hao, ili honesa uka zinu zo tsi ndjema. Wendji ngwaonesa ya ukaya yeba wakati hindri ze janibu kinyume nezi, wadjo hudja wandru wa Komori oharumwa ezingiri wekao ngazirema e Komori leo, randzi emaesha, omsomo, yankiba, ounono na zindji zasaya wekao ye Mkomori nguzihutadjio, ngudjihutadjio Mkomori yakaye sawa na mwana wekao nguyenshi harumwa edaula Marekani, sawa na mwana nguyenshi harumwa edaula ya Farantsa, yakena nafasi ya hundra mba hindru yale, yeka hende harumwa lapitali yangalie wandru, yeka handjia ni pvahanu pvwekao ndo pvwa ladhimu harumwa ze likoli hawadjau yahundre fundi udjo humsomesa ilmu namna pvwekao ndo ya ladhimu. Wandru wendji ngwalindao ema ze janibu kinyume nezi. Wakati hindri mdjoka udjua hauka nganya force, sha inu tranquille. No Wakomori ngwahutadjia force, idjo ka jadidi, ile zingire zinu zontsi pia zilawe e mwana mkomori yake harumwa hawi amani na usalama. Suala muhimu tsena. Sha tsikandza nihwesheleze pvanu ya ukaya, ye opposition ikao ndo raihimisa, ngiyo harumwa ye wadjibu yahayo. Yaani, sisi wandru riwanao nezi ya iguzi sha nvu inu, ngarifanyao yahatru wadjibu. Ngarifanyao yahatru wadjibu. Ha hindri, ngarihashirishao, ngarishemezao, ngarijulizao, rihamba zembi ikao ndo zifanyiwao. Ngasina wanadamu, ngasina umma, ikao umma uwo, malgré ze ndrongoo zidjiriyo harumwa yentsi, wakubaliyo ka ze ndrongoo zinu ngazidjiriyo nayi, sha kwatsi watayarifu wa uka wahime ndawo nasi, hau rihime ndasi nawo, ili riwane nezi ye iguzi sha nvu inu. Pvanu hodo hamba ukaya, nyinyi opposition kamtsuhima mwasa upareni. Wandru ngwadjo djuwa rifanyile reproche. Sha ngamlekezo ya ukaya, haini pvahanu ya ladhimu rambe zembi zarema yentsi, ngarizambao. E maesha madziro yalo harumwa yentsi, ye mndru ukozo nayo, haye she, tsi ndami, tsi Baruani, tsi Razida, ndawe, ndoyi, mndru wa djina. Eka rende ngarihulo mkate, wado farali 15, ha rali 20, hau rali 25, sontsi pia ritsingo huhula. Iyo, tsi ndrongoo yadjo ka ikiri harumwa ntsi nyirwa djina ya balighi, ya ukaya mkate waka ufarali 15, utsoka za rali 5 ha mwedja. Iyo tsi ndrongoo yadjo ka ikiri harumwa ntsi ya balighi, uka ritiri ya mafura, yaka ufa riali 120, yende yakaze riali 30 ha mwedja. Yaka ufa riali 110, yende yaka ufa riali 100, yende yakaze riali 30. Tsi ndrongoo zadjo ka zikiri. Yaka ufa riali 50, yende ikaze riali 40. Non. Sha zadjiri hindri. Rirende hauka, rirendwa mabubu. Ye mndru yahima yamba pvanu tsi djau, wola ngutso msindi hamba, kakutsuhula roha ba mi ngamhulo. Iyo halatu yahangu. Mimi raiya, hau mi mndru wa siasa namwambia nuka, henye, zinu kazirendwa harumwa ntsi, wandru kwaka hwendjeza maesha harumwa ntsi, wandru waka hwendjeza ye pouvoir d'achat, karina udjuwa rendjezao ye coût de la vie. Ngarihezao, mana apvo rika uheze maesha. Ho hudja, rendjeze ritiri ya mafura ka riali 120, riheze riali 150. Yo ndjeza 40% à peu près. Yaka riali 100, rende riyendjeza riali 30. Yendjeza à peu près 35%. Wo mshahara ubaki pvala pvapvo. Yentsu iyo. Mana rambilwa uka ripvendjeza mna indice nyumeni pvanu. Yapvo isirikali, ngesindi hau Wakomori wende wahibe. Neleze, mwana ma journaliste. Wakati kao, ngamlipvwa riali 10000 mi raiya Mkomori, ndo mshahara mtiti nilipvwao mfano. Ngamina gari. Ngamina wana walo likoli. Ngandzo nilemba hindru usiku. Beshe nkado ndzima. Ha? Andzo nihule zindru za wana walo likoli. Andzo nike mwade, hau ngamdjo djuwa nike mwade, hau mwana yake mwade. Na riali 10000. Nikiwazo nambilwa uka ngandzo ufanye ze ndrongoo izo harumwa mwezi. Tsuno kapvo ngamsindi hwane nahibe. Ye mdjo tra mafura nkadonga. Ye ngamdjo lipvia mwanadamu mwe. Ye ngamdjo fanya. Donc, ze ndrongoo izo, izo ndizo Wakomori, yaka ulazimu bora waonese hatwari ya rikalantsiza. Wakomori pvawike warishiliya wamba ashiba nkweli linu dzaha madji lela rerema pva. Sheni mrada haza. Rika uhula djuni ya ntsole ya Onicor, riali 1400. Lende liheya, riali 1880 bese ya una 20. Wa 20. Welewa? Ehe. Yapvo pvendjeza riali 420. Wakati ntsohole iyo yakatra, waika waswili hata riali 3000. Yapvo ngapvi kufanya? Wakomori wadaza. Sisi ramba intsi na mnandro kwendesa daula, kapvatsi mndru yadjuha. Inga mlekeza ukana mi na Razida na Baruani na Wadunga. Ika ridjuha risi upareni, yapvo kamtsono ka Assoumani Azali ngena, yo hata tsi pick-up. Ngedjo hudja rengwa tsilwa pvala, Rende rendra ulwaya ho gendarmerie, ripveshe cour de sûreté, wende warifunge dahari. Ha? Ye udjo dorongowa ndo. Na pvo ngapvo wandru wadjinamba ukayi, pvanu karina udjuwa ridje rendra wane rimtsasheni ezi. Mtsidje mwawana mwantsasha ezi mimi. Sha na mwane, mdjitsashiye maesha yabadilihe. Kwatsuwana maslaha. Halafu apvaha ni mndru ngulilo, epvanu mdjoka ufanya, ubala rali djana hwendo boulangerie ndo ule mkate, hwendo nikwa mikate mine. Unikwa mikate mine, hwamba, pvanu ngo mshasha, isha tsunika na sachet. Ye sachet he ya 100%, ika rali 10 nde rali 20. Ah, mi ndjakandza sachet, tsikandzo mkate. Ah, yere ngo mkate unike sachet hangu. Donc, yapvo, amwelewa ukaya, wanu ngwadjo udjuwa critiquer opposition, haki yahawo no icritiquer. Sha ngandzo pvao, wowo, wadjangaliye, est-ce que réellement, sisi en tant que citoyen, raremwa emesha ikao ndo raremwa, we pvanu rifanye wadjibu yahatru karidjafanya. Indépendamment ne opposition, ya uke opposition, pvala wafanya ndrongoo za stahiki, wafanya ndrongoo za nyongo, hao kwadjazifanya. Wangasi harumwa maesha madziro. Naam, hamna suala mtiti haukamilisha hauka ula wakati rakaranikiwa ukaza kifu. Hudjuma ni suala omheyo wahe zindru. Ye sirikali, hau wanashama wahe sirikali wakaona no watrangazadji. Ye mkalimani hadhukuri ya ukaya pvanu, omkate kauheya 40. Hata pvangu mimi, ye mkalimani he sirikali haonesa. Hata pvangu mimi msungu hula 40, kinyume mshahara wangu ngwesihao. Oharumwa le suala lilo, eka itsuka ngapvo suala, bo ngwa hibe ntsina kobidi nihuzise, upviriya hauka ule wakati rakaranikiwa ukaza kifu mtukufu. Tsikandza ndjibu Msaidie yapvo rangu. Naam. Eka ngwesheleo, ntsudje kauka harumwa ye point de presse yahahe. Usiku yakawonesa uke nyumba kawaha. Hasaidiwa ni wandzani wahe. Na pvo ngena mshahara, hasaidiwa ni wandzani wahe ndiyo yakauwaha. Msaidie wambo mshahara hahe ngosihao, na ika mkate ngofu 40, nguhulwa 40. Ha? Naam. Le daho lahe halizingiza briquet. Ntsudjua eka wahuono. Harudi hadja hendje zabwe, hodjumwa briquet. Ngapvo Wakomori, wadjo handza wahundre ubagatoli, wahimise pvahanu wabwandaye mvua. Ayi. Emsaidie ngodjilindza nyiso sawa no Wakomori, watsuhundra riali 100 usiku. Usubuti wambe Wakomori ukaya, eka mkate nguo 40, ngohulwa 40, uno mshahara ho ngopvunguzao. Ilo tanga. Ilo tanga bo Msaidie, eka ngodjifanyiso no Wakomori wataabihao pvanu liyo. Parce que, wo mshahara hahe Msaidie. Ntsudjua hindri ntsutsaha nudjue. Sha wo mshahara hahe. Inamna ikao ndo ya uhundrao. Neze avantage ikao nguzihundrao he fonction yalo nayo. Eka ngudjilindza nyiso no Wakomori. Walo harumwa maesha madziro waremwa onlo djuwa volovolo. Wo mswiba. Wo mswiba, thumma mswiba. Nami ngamuamini ya uka kedja ladhimu udjilindza nyise nawo, hauka hwisa uronesa mfano, hurambiyo uka ukauwaha. Hupvwalwa ze mali wakauwaha, reka zo matériel, reka zo mapesa ni wandru wandzani waho. Hurambiya ukaya, riwono karidjambilwa. Uka huzingiza le daho laho ilo ha briquet, sawa na wananyaho wandru wadjina, sha kudja tosheha hurudi hwendo renge bwe, huka uzingiza le daho ilo tsena udjumwe briquet. Yapvo mweshelezo kapvo ntsi dju pvanu, ngapvo wandru walalao harumwa nyumba za masantsa, hauka kwadjashinda ula mbatoli wakaza, na kudja ono kapvo wazingiza ha bwe la briquet, ye mapesa yendjeza ulio ukaza bwe la joint hau bwe djindru djina, urenge usaidiye mndru yataabihao. Apvo nge eka ngono kaya, pvanu sipvo ntsi hata huwaswili daraja ukaye Mkomori yatsishemezo ka mkate ngofu 40, baba hungu hulo. Ah, mashallah. Ntsuhombeya uke sawa no Wakomori wataabihao, sha ngamhweshelezi izo nihwambiye ukaya, ngapvo Wakomori wataabihao, bo Msaidie eka kutsuzidjuwa. Ye suala eka itsuka ngapvo suala nakubidi nihuzise tsipviro mngu hipvendze ndzo hina huzisa, ndzo hina huzisa. Au pvire hauka ula wakati ranika ukamilisha. Ntsina suala haswa, tsondo ukaya, ngamumshukuriyoni ho djuha mdje mniwaswili pvanu. Kahandza ninke Wakomori ye tamaa niwambiye ukaya baishe raha wanadamu kwadjashinda wakubaliana. Owananya ndaye watrengwe dzima. Owananya ndaye. Tsi front. Kadjana mkontsi wahe na ndo front. Sike katsudjuwa nende andje nkodeni ha Azali. Kadjana mkataba wahe na front. Sike front waundwa na Azali. Yapangao. Yendao he namna pvoko Azali ngwandzo. Yapvo haka upara wolotsi wahahe. Yatsohu maîtriser. Sha kadjadjo do para wawo ya wa maîtriser wo. Yadjuwa wo pvanu yawe hantsi. Wananya wa Kitengwe wakubaliana. Mwinyi Baraka hende Beit Salam. Na wewe, haroha na wewe. Ye haparwa. Enyi ne ya mwambani mwandzi Asumani Azali ha mwambani mwandzishe barua. Weyi haparwa. E ha mwambani mwandzishi amrumani, weyi hamrumani nrume. Mdjirohora mwende. Mdjirohora. Noitsoka pvanu nganyi wandru. Noitsoka nganyi na thamani. Sha ye haparwa handzishiwa. Wakomori wambiwa ukaya Mwinyi Baraka Said Soilihi ngoparwa Beit Salam. Kamdjandzishiwa, kamdjaparwa ni mba mndru, kamdjadonewa faveur ya ukaya namnandzishiye, mdjirohaya par force. Ha utsotsaha ike pvanu nganyi na place, tsani mwende mwandiso halalisha zila mwamba mharamisha. Sha pvo kazidjadjo nishangaza. Hauka Idrisi juzi, akaurongowa, hamba ukaya ngapvo walo iho. Ramba wa mapozisiyo. Ridjoka ulazimu riwambiye waredjeyi dingohi. Bimaana hindrini zihazi rawanika wadje wazifanye iho. Zihisa. Zihazi rawanika wadje wazifanye usoni mwe pozisiyo zihisa. Apvo apva ngaridjoka uvuze ndumari ya uwambiya waredjeyi. Yo ndo mana pvokao. Mwono Maître Mzimba. Wo nde mndru wa handani yadjiferesheya bayina yahe na, ya Asumani Azali uka hamreconnaisse. Yapvehe démission harumwa emikontsi ya kipozisiyo, yambwa ya kipozisiyo. Yenda yakantsi tranquille. Sha leo holiho Idrisi hamba ngwe lazimu wapare wananya wafanya uka wesa watimizi ze hazi. Yapvo leo Maître Mzimba haelewa uka nge bidi yaredjeyi makazini. E solution hindri? Yenda itsike hama pvanu wanu watsodja djau, wende wambe wala wananyaho, wadziheye e lettre d'excuse. Ndjo wabula wadje. Yo ndo mana pvoko, kamdjadjuwa e Maître Mzimba haroha ha tafsiri hindri. Yelewe sha mredjeza tafsiri hindri. Ndo nende ya juzi. E ula haroha ha hindrini. E leo haredjeyi ha hindri. E omredjeyi haredjeyi na ndazi. Omredjeyi haredjeyi na ukaya na mdje rende ratsahe. Ze namna yaheze voti. Ilo suala pvoko. Heze tafsir zahe front ya Asumani Azali. Ye makalima wakauya circuler nao wamba a vote, vote annulé. Kapvana udjuwa uka voti hunu. Wotsi ndami. Iyo nde logo. Ikao wakauangaliana nayi. Hauka leo Yusuf Hamadi Bwana ngena hamu ya hwandza ndrongo za kweli. Sha hende wakati ngwa mondrongo pvoko badi baruwa ni katsira dhinizo. Halafu eni yarengo mrongo beina hondru wao, yetswamba kalima lahahe. Woye tswamba front commun, woyamba front large, woyamba front système. Ani, ngomwonao ujuzi omkontsi wahao, wamba inu hamba front large. Harumwa première conférence yahao, wamba inu hamba front large. Basi djana waka hwandzi ha baruwa, Wamba Front Commun, yo nde tafsiri ya uka humkiniha. Hata eshizungu kwatsushidjuwa. Hata eshizungu wisho kwatsushidjuwa. Ye tafsiri ya uka wandru wabidi wanikiwa dhwamana kwatsuyonese maranya. Ndane mwanadamu udjo dwazo kabala tsende Dembeni. Tsamba ndrongo. Tsidja Dimani. Tsamba ndrongo. Tsamba tsidja Washili. Ani, utsweshela zila yamba hula. Sha pvala zila yesa yamba hula pvala zisa zindja Mvuvuni. Hadja hunu hamba za mbe hwenda. Hende hula hamba za mbuzi urudi. Yewo dhwamana, mwe hontsi zo wa Komori ye twamaya. Ya uka pvanu nyi wandru mtsahao mnikiwa dhwamana hindri. Dau. Nyi wandru hata mtsoshindo pvirilia ze nafsi za mwezahanyu. Ye shizungu wisho mtsoshindo shiso, eka shandzihwa. Kamtsudjuwa ushisoma. Yeka mwamba mshandzihe, kamtsudjuwa hwandziha, epva nganyi wanadamu hindri. Yo ndo mana namba ukaya, mana marazida. Eka utsoshindo towa discours ya shizungu urongozo ulemengu kishizungu. Mi ngamdjo urongozo ulemengu shingereza. Mimi ngamdjo towa ya shingereza. Eka utsoshindo fanya hutuba ya shizungu bo razida, tant que hamba we porte-parole, yapvo nge ilazimu wo urongoze ze nashani pia. Ibidi urongoze wa Komori, wahwelewe, nge ibidi urongoze owadjeni, wahwelewe. Eka ushindu urongoze lugha ya shizungu, hata hwelezo owadjeni, mi tsorifanya ya shingereza. Mimi. Ni tafsiri ya ukaya, mretse mashangaza. Pvapvo nkamtsina mba hindru. Hwandza riwaswili. Mohamed Ali Soilihi. Tsimwambiyani. Ka, imana Mohamed Ali Soilihi yapvira hahaya. Ndo urumwa yanikiwa, wila nde le cadeau yakaunikiwa. Sha ngamdjo redjeyi ndo mtro parenthèse, ba ngapvo yakaurongowa djana, hamba ngutro parenthèse, ngamtro parenthèse. Nimwambiye ukaya, wo uwade wa roho wahanyu wo ubadili. Kakuna udjo uka Mbeni, ukentsi udo towa swifa. Mbiza wandru, nawe ngawe na madjuniya yambi. Et pourquoi? Utsingo handzo segiri, la ukani pvanu Mohamed Ali Soilihi hatsodjo nikwa ushefu. Yapvo ngotsodjo pvafana nkodo. Na wewe dja hunu weshangaza wandru. Wambiye wandru kaya, pvanu Mwinyi nde wandzo ushefu. Aba, kamba ngwandzo ushefu, ndapvo ko, badi wo wahaho, hanikwa ushefu, kodjedje na marunda. Aba ngutsodjo shinda tsodo trendezwa yende frene ndrongo. Eka Mwinyi hamba ngwandzo ake shefu, apvo ndapvo ko wo wahaho ho shefu yanikiwa, kodjadja na marunda, ila hasara, itso hasara. Apvo karina udjuwa ritso sagiru ke mndru ake shefu wahatru, ake shefu wahatru. Niwambiye ba kudja zidjuwa, kutsina zidjuwa. Hwelezwa nayi. Redjeyi dingoni ba hwelezwa nayi, kwamba ndrabo. Hata wao kwatsu, hata utsoboka musi waho ka wao kwatsina programme. Hata hotsoshinda waunikezo wowo, wewe uwarongoleyao. Hotsishinda wahwambe ndrongo, kwatsushinda. Ye baruwa ila kaidja balwa yalahoneswa Mwinyi. Ye baruwa kaidja baliwa yalahoneswa. Hwambo ke baruwa ila yandziwa ni Idi Bwana. Wo wandru. Iyo nde tafsiri uka hata wila fro, karitsudjuwa pvane shefu ndo. Haukani hweleze ndro, udjuwa hwishiya, udjuwa ukantsi uyelewe, izo utsuzidjuwa, na uka pvanu hata ngotsonikwa mafitsi, pvaho hupapanda huheya. Tsiwambiye ukaya, ngamdjo do usome madzina ho wandru. Est-ce que utsore mabiongo tswambuka, henda unesiwa, henda unesiwa ni ndo. Madzina ho wandru, Maître Mahamudu. Dobera. Mze wahatru Adamo. Ikoni. Dopvera. Dopvera. Maître Mzimba. Trois personnes. Urentsi hotso damba ibalwa henda unesiwa. Waroha wende waone Mwinyi. Wakubaliane le katiba la ladhimu walandzi. Wakubaliana. Idjo wakati yahe baruwa. Wakubali uka ibaruwa wandru wa Mwinyi na wende wayandziye. Ile wandzi hanu wandru wa Mwinyi kakutsuzidjuwa. Urentsi utsindze udo défendre ndrongo utsuzidjuwa. Hata wahwamba watsingu hwamba ndrabo. Idjo ya harumwa zesi omsinye. Shiandro shele kango intervenir. Tsidjo djo hashi dorongoa hadju, hadju, hadju na kiyo. Udje uke posé. Idje harumwa signature. E udjo signer ndo, wambe udjo signer. Ngandzo ibaruwa isinyiwa ki front. Mwinyi amba mi tsi front. Mi tsi front, tsi ndanyi. Ngamdjo signer ki CNT. Ishiandro. Maître Mahamudu amba ye wa CNT, bahaba ke kawe CNT, we CNT, we na baruwa ni sha hunu wahadja. Ye CNT ndami hunu ndiho wahadja, mana watsukantsi wa trancher hindri. Hunu mi nde CNT. Mi nde chef du CNT. Hunu wandjiliya. Wakubaliana. Ye baruwa pvo yapvehwa hula, baruwa nende asinye. Ye baada yenda yasinye. Ye telefoni ila wayiwaswili Mohamed Ali Soilihi. Mba, stop. Amtrahiyo. Haraka ye baruwa yo tsibali ye signature mbili. Baba ngamuntiya harumwa problème. Yapvo muntiya harumwa problème. Baruwa ni haparwa, hambwa stop. Parce que ke ibaruwa yendo bali ya signature ya CNT, ibali ya signature ya front, apvo mimi ya mbaba hanyu na mwe hantsini yapvo, apvo tsende zangu. Parce que apvo e dunia, ngwendo warenge valeur, ne djirma, ya hutsanganyifu wa kiposition, mwatsanganyi hata mwafanya katiba dzima, apvo hata ila AMISEC, nge iladhimu yidje. Apvo stop. Ba iyo ya hangu ye front. C'est moi qui gère Assoumani Azali. Apvo no pvanu wala wakaoparwa rapidement, ho ndziani baada wabaliya wendo pvesha Mwinyi, kana mredjeyi, parce que ngeze signature mbili zila zika zisinyewa, Azali était un problème. Tu engages problème. Parce que ile kahenda ya valoriser ukaya, umkontsi wa kiposition, wisa uheya daraja, wakubaliana. Apvo e dunia kamili djo makapti. Yo nde mana Assoumani yakamba, stop, ba nyi wahangu. Ye mda uka wahangu, mi wahaho, tsi leo. Halafu, mwangaliye, ka Mwinyi Baraka Said Soilihi. Nganyi ngena avance ya 6 mois. Haisa hiyande mwendo za mezi 6. Na ninga nyo dingoni. Raka mtsina ngayo mwahenda. Iyo ndo mana pvoko tsi ndo tsoka nganyi wa Azali, mfanye ze namna za uka Mwinyi yake wa Azali, tsi ndo mi sumanikiwa, kamtsushinda. Kamtsushinda. Fungari mstopeoni. Mafitsi myafanyao. Mbiro mwetweza wandru adabu mdjifanye ukaya no nyi ndo wa Komoro. Hayina mndru tsi harumwa ze fikira zahanyu. Ngamdjo uheya pvanu mdjitena shihaya mwambe zo mwandzao. Na mstope dingoni. Karitsina mba mkataba ndasi nanyi. Karitsina relation ndasi nanyi. Karitsina mwendo mdzima ndasi nanyi. Karitsina besoin de mvumbuweni. Stop.